كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كتاب العقيدة, жайна дара вай доьшуш академи зат чуьра. ХӀара тӀаьххьара дарс ю жайни тӀера. АллахӀ хилар дуьйцуш дара-кх вай фитратца а, хьекъалца а, вуьшта адамна хаалуш долчу хӀуманца адам тӀекхуьуш, иза далилул хьисс олу цунах. Хьисс бохург хӀун ду? Пхи хӀума ду-кх, даруратул хьисс аьлча, далилул хьисс юкъа догӀуш. Хазарра я, гарра я, тӀаккха хьожа кхетарра я, чам баккхарра я, куьйгаца хаадаларра я. Уьш адамна хаалуш хӀума ду-кх. Масалан, мерзачу хӀуманна чам баьккхича, моз кхаьллича, хӀун хаьа хьуна? Иза моз дуй, мерза дуй хаьа, муха хаьа, чамца хаьа. Хаза хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна хьожа яьккхича, цу хӀуманна хьожа юй, хаза хьожа юй хаьа, муха хьожа яьккхинца. ТӀаккха цхьа хӀума гича, масалан, цхьа лар гича, адам дӀадахана я адам хьагича, адам дуй хаьа хьуна, хьуна гарца хууш ду. Я цхьа аз хезча, иза аз дуй хаьа хьуна хазарца, я хьан куьйга тӀе, масалан, цхьа хӀума йоьжча, я ахь цхьа куьйга цхьа хӀума хьаэцча, хаало хьуна куьйгаца хьаэцарца. Иза иштта хаадаларца долуш долу хӀума ду-кх, АллахӀ хилар хаалуш, хӀокхахь кху далош дерг хӀун ду? Иза хьовсур ду вайна. وأدلة الحس على وجود الله تعالى من وجهين. АллахӀ хиларана хьисси долуш долу далил, иза шина кепара ду. Дуьххьара إجابة الداعين والمستغيثين والمكروبين. ДоӀа дечарна, орца доьхучарна, бала кхаьчначарна Дала доӀина жоп далар. انظر إلى أحوال المضطرين الواقعين في المهالك. Хьажахьа, боху цо. Хьо хьажахьа, шаьш халоне тевжина, цхьана халоне гатбина болуш болу нах, хӀаллакьхиларе гатбелла хила болуш болу нах, والمشرفين على الأخطار, цхьана кхераме долуш долчу хӀуманна тӀе хӀиттина болуш болу нах, في البر والبحر والجو, латта тӀехь далахь, ворда тӀехь далахь, стигалахь далахь, وإلى البائسين من مشاكلهم وأمراضهم, дог диллина болуш болчу нахе хьажахьа, шайн проблемаш, шайн цамгарш, وأوجاعهم, шайн лазаршна, وكيف تضطرهم الضرورات, муха уьш товжа бо оцу дарурачу, оцу необходимость, уьш муха товжа бо хьажахь, وتلجئهم الحاجات, оцу хьашташка уьш муха товжа бо, إلى ربهم وإلههم, шайн Деле, шайн АллахӀе. داعين مفتقرين, доӀа деш, АллахӀе шайгахь йолуш йолу гӀийлалла гучуйоккхуш, وسائلين له, АллахӀе доьхуш, مستعطين, مستعطين бохург, سائلين бохург санна, مستعطين доьхуш, فيجيب دعواتهم ويكشف كرباتهم ويرفع ضروراتهم. Адамо и хало, бала, сингаттам, цамгарш тӀееанчохь АллахӀе тевжаш ду-кх адам. ТӀаккха АллахӀ Дала церан доӀина жоп луш, цаьргара бала дӀабоккхуш, церан дарураташ дӀайоккхуш. ولذلك فقد جعله الله تعالى دليلا صريحا على وجوده. Цундела АллахӀ Дала иза билггал далил дина ша хилар тӀехь. АллахӀа боху: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Мила ву гаттоне товжинчо доӀа дича цунна жоп луш верг? ويكشف السوء, вон дӀадоккхуш верг. ويجعلكم خلفاء الأرض, латта тӀехь тӀаьхье хилийтуш. أإله مع الله, боху АллахӀа, АллахӀаца кхин цхьа а Дела вуй тӀаккха? То есть АллахӀа и белхаш шегахь хилар, и белхаш беш кхин а Дела ца хиларца инкарло еш хаттар дина царна. قليلا ما تذكرون, кӀеззиг хьехаре догӀу шу, кӀеззиг хьехам хуьлу шу, кӀеззиг кхета шу. ولا شك أن حصول إجابة دعوات الأنبياء والرسل, шеко яц жоп далар хилара, жоп хилар пайхамаршна, элчанашна, дикачу нахана, тӀаккха ولا شك أن حصول إجابة دعوات الأنبياء والرسل الصالحين وكشف الكرب عنهم، وأن كشف الكرب عنهم, царех баланаш дӀабахар, من أعظم الأدلة على وجود الله عز وجل. Иза уггар доккха далил ду АллахӀ хилар. Вайн хаалуш ду, АллахӀе доӀа дечу наха, масалан, бала хӀума тӀебеанча я догӀо йоккъал хӀоьттинча АллахӀе доӀа дича, догӀа дар. Хаалуш, адамана хаалуш ду АллахӀ хилар. والواقع مليء من إجابة الداعين. ТӀаккха долуш долу хьал, вакъиӀ долуш долу хьал дӀадуьзна ду хьуна доӀа дечарна жоп даларга. وغوث المكروبين, орца доьхучарна, бала болчарна, гӀайгӀа еанчарна орца далар. АллахӀ орца дала кхачадар боху. مما يدل دلالة أو دلالة قاطعة على وجود الله تعالى. Иза а хадам бина далил ду хьуна АллахӀ хилар тӀехь, доӀина жоп луш хилар АллахӀ. قال تعالى: ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له. Нухьа кхайкхинчу хенахь боху АллахӀ, жоп делира оцунна. Иштта, وقال تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Аша АллахӀе орца доьхучу хенахь, АллахӀа жоп делира шуна. فما زالت إجابة الداعين, тӀаккха доӀа доьхуш болчарна, доьхуш болчарна жоп далар дӀадаьлла ма дац хьуна, أمرا مشهودا, нахана гуш а болх бу-кх иза, доӀа дечунна доӀина жоп луш хилар. إلى يومنا هذا, вай дийне кхаччалц. Хьан? لمن صدق اللجوء إلى الله تعالى وأتى بشروطه. لمن صدق اللجوء إلى الله تعالى وأتى بشروطه. АллахӀе товжара бакъдина шен бехкамаш кхочушдинчунна. То есть, и доӀина жоп дала бахьанаш цо леладичхьана, и бакъ хилчхьана, и ша АллахӀе товжарга, АллахӀ шен гӀо дийр хилар тӀехь. ТӀаккха доӀина жоп луш долуш долу бахьанаш лардеш, шен доӀина жоп далайта бехкамаш лардеш, цо иза дича, АллахӀ Дала цунна доӀина жоп луш ду. الثاني, шолгӀа, иза дуьххьалениг, адамна хаалуш долуш долу хӀума ду-кх иза, доӀина жоп даларца, доӀина жоп луш верг мила ву тӀаккха? Доьху, АллахӀе доьху, хьан и дехча хьуна доӀина жоп луш верг мила ву? АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха хьуна хаьа иза АллахӀ хилар. ШолгӀа, معجزات الأنبياء, пайхамаршийн муӀжизаташ. إن آيات الأنبياء التي تسمى المعجزات ويشاهدها الناس, пайхамаршна Дала елла йолуш йолу билгалонаш, муӀжизаташ олуш долу, нахана гуш долу, أو يسمعون بها, я царна хезаш долу, برهان قاطع, хадам бина бурхӀан, далил ду хьуна иза, على وجود مرسلهم, и элчанаш бахкийтина стаг хилар. Мурсил, арсала тӀера ваийтина. Мурсила вахийтинарг ву, и вохуьйтуш верг. Мурсала ша посланник ву. И على وجود مرسلهم وهو الله تعالى, иза АллахӀ ву, уьш бахкийтина пайхамарш. لأنها, и муӀжизат, и муӀжизаташ أمور خارجة عن نطاق البشر. ХӀунда аьлча и муӀжизаташ адамийн ницкъ кхочур бохуш долчу хӀуманна юккъара арадевлла ду уьш. عن نطاق, яъни. لأنها أمور خارجة عن نطاق البشر. Адамийн ницкъ кхочуш долуш долчу хӀуманна юккъе догӀуш дац и муӀжиза. Шен лиъча адамега хилийта луш дац иза муӀжиза. يجريها الله تعالى, АллахӀа леладо иза, تأييدا لرسله, шен элчанаш чӀагӀбеш, ونصرة لهم, царна гӀо деш, АллахӀ хила воьдуш ду уьш бакъ хилар тӀехь билгалдоккхуш къоман. مثال ذلك, цуьнан масал ду, آية موسى عليه السلام حين أمره الله تعالى, Муса билгало ю-кх иза, Дала цуьнга омра динчу хенахь, أن اضرب بعصاك البحر. И хьайгахь йолуш йолу Ӏаса оцу хӀорда чу тоха аьлла-кх цуьнга АллахӀ Дала, оцу хӀордашца и ФирӀавн тӀаьхьабевллачу хенахь. Оцу хӀорда чу цо тоьхначу хенахь шина декъе бекъабелла-кх иза. فانفلق اثنا, шина декъе бекъабелла, цхьа некъаш хилла цу чу. فضربه, цо иза туьйхира, فانفلق 12 طريقا يابسا. 12 некъ белира аьлла оцу чохь, оцу хӀорда чохь, бекхи а болуш. والماء بينهما كالجبال. Цунна хиш долуш, дийхьа-сийхьа лаьмнаш санна. СубхьаналлахӀ, доккха хӀума ду иза. ХӀорда и море, оцу шен къоргаллица и бекъа а белла, оцу чохь и некъаш девлла, и некъаш декхи а долуш. Хатта боцуш, хи, вайн хаьа, хи, масалан, хи дӀадаьлча, хи лаьтта метта хатта хуьлу-кх, латта хатта. Декхи а долуш и некъаш. И некъаш дина-кх АллахӀ Дала царна. قال تعالى: فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. И хӀора лам, и хӀора некъ, и цхьа боккха лам болуш санна, и хӀора дакъа дуй, оцу чохь бекъабелла болуш болу. Оцу кепара хилла-кх и бекъабелча. ومثال ثاني آية عيسى. ШолгӀа масал иза Ӏийса билгало ю, حيث كان يحيي الموتى ويخرجهم من قبورهم. Белларш денбеш, уьш кешнаш чуьра хьабохуш хилла цо. بإذن الله, АллахӀан пурбанца. قال تعالى عنه: وأحيي الموتى بإذن الله. Аса белларш денбо АллахӀан пурбанца. وقال تعالى: وإذ تخرج الموتى بإذني. Ахьа белларш хьабохучу хенахь сайн пурбанца, АллахӀа Ӏийса. Яъни Ӏийсас хьакхойкхуш цаьрга, АллахӀ Дала уьш денбеш каш чуьра. Шен пурбанца, муӀжизаташ долуш. ومثال ثالث لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. КхоалгӀа масал ду иза вай пайхамарана, حين طلبت منه قريش آية ومعجزة, Къурайша элчанга дехна хилча, хьо бакъ хиларна. Ахьа ма-боххура, хьо Дала ваийтина пайхамар хиларна тӀехь шайна цхьа билгало гайта аьлча, цара дехча хенахь, فأشار إلى القمر, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беттаца тӀе ишар йина элира цо. И ду шен далил, и ду-кх аьлла. فانفلق فرقتين فرآه الناس. Шина декъе бекъабелира боху бутт нахана гуш. وفي ذلك قال تعالى, цу хьокъехь АллахӀа боху: اقتربت الساعة وانشق القمر. Къемат герга хилла хьуна. Цу хенахь вайна цхьа доцу дӀатуьтту-кх генахь долуш санна. АллахӀа اقتربت الساعة, къемат де герга деана хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтарца билгало ю къемат де кегий йолуш, билгалонашах къемат де герга хилла хилар. وانشق القمر, бутт бекъабелира. وإن يروا آية, шайна билгало гича, يعرضوا, дӀабоьрзу уьш. ويقولوا سحر مستمر. Иштта хӀинццалц ма-хиллара дӀалеладеш, сихьр ду-кх олу цара. СубхьаналлахӀ. Билгало гайта шайна аьлла, билгало шайна гича, дӀабоьрзу уьш цунах. Цхьанне ницкъ кхочуш долуш хӀума дац иза, цхьа а бозбунчалли, цхьанна а сахьира, и бутт бекъало аьлча, и долуш долу, и тайпа долуш долу хӀума хила аьлча, хилар делахь а, шайн кураллина къобал ца дина цара. ومن ذلك قوله تعالى: ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. Оха Нухье кхайкхира хьуна, ма дика жоп луш берш бу-кх цунна. Оцу Нухьо тхоьга кхайкхийча боху АллахӀа. فلنعم المجيبون, цунна жоп луш верг ма ниӀмате, ас АллахӀ ша цунна жоп луш верг, ниӀмате жоп луш верг ву цунна боху. وقال تعالى عن نوح أيضا, иштта Нухь-пайхамар боху АллахӀа: فدعا ربه. АллахӀе доӀа дира цо: أني مغلوب فانتصر. Со эшавеш ву-кх со, со гӀелвина со, кӀадвина со, мостагӀий, мушрик нах суна тӀехь тоьлуш бу-кх. ГӀо дехьа шена, я АллахӀ, аьлла цо. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Иштта цхьа дукха ваха догӀуш долу хи царна АллахӀ Дала стигланаш дӀайиллира ша, боху пайхамара цо, доӀанна жоп луш. وقال تعالى عن يونس, Юнусах, عليه السلام, боху АллахӀа: وذا النون, нун, وذا النون, нун иза хьут бу, кит бу. Кит да. ХӀунда аьлла оцу кийра Ӏайн дела иза? إذ ذهب مغاضبا, и оьгӀазвахана дӀаваханчу хенахь. ТӀаккха хӀокху тафсира, хӀокху аяташна тафсира оьгӀазвахана дӀаваханчу хенахь бохуш дерг, Ӏелимнаха и оьгӀазвахара хьанна шен къоман хилла цуьнан, АллахӀан оьгӀазвахана хилла иза аьлла ши кепара хьахдина иза. Шен къоман оьгӀазвахана хилла иза. АллахӀа Ӏазза ва Джалла цуьнга омра дина, и нах ийман дуьллуш бац аьлча цо, ша цаьрга Ӏазап доссор долуш хилар. ТӀаккха Юнус пайхамарга АллахӀ Дала омра дина, иштта хӀокху хен чохь сатесча, оцу нахана юккъера дӀавала, цаьрга Ӏазап доссор долуш хилар. И Ӏазап шайна досса, и Юнус цул тӀаьхьа шайна юккъера дӀаваьлча, оцу нахана хууш хилла цхьа хӀума дика доций, шайна Ӏазап доссара тешна уьш. Цундела и Ӏазап дуссучу хенахь, Ӏазап шайна гадоладеллачу хенахь, оццахь ийман дохко бевлла бохуш. Иза цхьа къам ду АллахӀ Дала иштта Ӏазап доссочу хенахь ца деш дитинчарах. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала шена иза ала аьлла, ша царна юккъера дӀа а ваьлла, царна Ӏазап доссор ду аьлла, цул тӀаьхьа цо ша царна шуна Ӏазап дийр долуш ду баьхьа, цул тӀаьхьа царна Ӏазап дина доцуш, и хилча оьгӀазвахана хилла Юнус, Ӏалайхиссалам. Цунна мотт а моьттинера боху АллахӀа, тхан ницкъ кхочур бац. Яъни шена Ӏазап дийр дац, хӀокхунна тафсир муха дина, فظن أن لن نقدر عليه. Цунна мотт а моьттинера, оха шена Ӏазап дийр дац Юнусна. То есть Ӏазап хӀун ду АллахӀа шена, и АллахӀа цунна тӀеӀоттадайтина долуш долу и бала, и зерра, иза хир дац, шена дийр дац моьттинера цунна. فنادى في الظلمات, боданашкахь АллахӀе оцу хьут, оцу чӀеран кийрахь а волуш, АллахӀе доӀанаш дина цо, АллахӀе ша, шен бала балахьийна цо, тасбихь дина цо дукха. ТӀаккха: أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, аьлла цо. Я АллахӀ, хьо воцург кхин Ӏибадат хьакъ долуш Дела ма вац, цӀена ву хьо массо а хӀуманах, баккъала а зулам динчарах хилла-кх со сайна. فاستجبنا له, жоп делира оха цунна. فنجيناه من الغم, оцу баланера кӀелхьарваьккхира вай. وكذلك ننجي المؤمنين, иштта кӀелхьарбо АллахӀа муъмин нах. فهذه الآيات محسوسة، المحسوسة، فهذه الآيات المحسوسة, хӀара хаалуш долу аяташ ду вайн, التي يجريها الله تعالى تأييدا لرسله, АллахӀа шен элчанашна чӀагӀбеш, ونصرا لهم, царна гӀо деш, царна гӀо деш. تدل, цо тӀенисво-кх, دلالة قطعية, хадам болуш тӀенисварца, على وجوده سبحانه وتعالى, лекха сийлахь волу АллахӀ хиларан, عز وجل. والله ولي التوفيق، والحمد لله رب العالمين. АллахӀан къинхетамца хӀара чекхдели вай. АллахӀа хӀара пайденна дойла шуна а, суна а, вай массарна а. ТӀаккха кхидӀа а хӀара вай ма-аллара, кху шайн программа хӀума а яра, кху жайни, хӀара масадирш, источник, то есть кху жайни тӀехь дийцина долуш долу хӀуманаш миччуьра хьаэцна ду, билгалдеш. ТӀаккха шархь саласат усул чуьра къамелаш далийна цо Ӏусаймин, масалан. ТӀаккха шархь Ӏакъидату Тадмурия, Ӏабдуррахьман бин Насир Барак, шархь Ибн Таймия Ӏакъидат, цу чуьра къамелаш далийна цо. ТӀаккха шархь Ӏакъидат ТӀахьави, Ӏабдул Бараки, иза Цу чуьра, тӀаккха Ӏакъидатул Васитий чуьра ду, Ӏусаймин шархь ю-кх. Китаб Тавхьид Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххаби шархь Ӏусаймин цу чуьра ду, тӀаккха КъаваӀидул АрбаӀа, тӀаккха иштта Ӏакъидат филла бохуш долу жайна чуьра, Ал-Къада вал Къадар бохучу чуьра, доцца аьлча, дика жайнаш чуьра хьаэцна жайна вовшахтухура. Ахьлу сунна вал жамаӀа къобалдеш, деша а доьшуш долу жайнаш ду уьш. والحمد لله رب العالمين.